ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. Kala dawa sapa Ibnu Abbas panazarat mongko tumurun apa dawa utawa apa ayat rupane wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Wa ma natanazzalu lan ora medun ingsun. Aku iku malaikat, isane medun ora iso medun illa bi amri rabbika kecuali kelawan perintahe pangeran sira. Lagu iku tetep kedue rob buka di rob bika mau diapuai kena izina antara ngarep kita wa malan apuai kholfana kang burine kita. Hadatana Qutaibah hadatana Lesan ibn Syihab bin Umar bin Abdul Aziz. Terus niki ngaos Bukhari riyen wonten dialeke malaikat Jibril kalian Kanjeng Nabi. Umar bin Abdul Aziz niku khamisul khulafa, 5 khalifah yang dianggap kelima sing soleh. Terus liyane al khulafa ar-rasyidin, khalifah sing soleh kelima sini asmane sinten Umar bin Abdul Aziz. Akhara ngakhirna sapa Umar al-asra ing asar sean ing sidik. Faqala mengko dawuh lahu maring Umar sapa Urwah bin Zubair. Niki sami-sami Quraisy. Sami-sami Quraisy wonten rivalitas kepemimpinan, terus Umar pas dadi khalifah nate ngakhiro salat asar. Boten temenoro dadi boten ditegur. Ama ilingo ina Jibril saat temen Jibril kot nazala teman-teman turun sapa Jibril fa sallallahu salat sapa Jibril ama Rasulillah ing ngarepe Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mengko sapa Umar mesti Umar bin Abdul Aziz ilam ngerti sira ma ing perkara takulu kang ucap sira Urwah ing maya Urwatu ing Urwah. Qala sami itu Bashir bin Abi Mas'ud yaqul sami itu Abu Mas'ud bin yaqul sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul nazala tumurun sapa Jibril fa amma mongko ngimami sapa Jibril ning ingsun fa shallaitu mongko salat ingsun mau sertane Jibril semua shallaitu mongko salat ingsun mau sertane Jibril Suma sholat itu mengkoni sholat ingsun mau sertane Jibril. Suma sholat itu mengkoni sholat ingsun mau sertane Jibril. Suma sholat itu mengkoni sholat ingsun mau sertane Jibril. Mesti gak paham, aku yakin sholat ingsun bareng Jibril dibandingkan sholat ingsun bareng Jibril. Sholat ingsun nanti pengira siji loro tenangane nak 5 siji loro telu papat 5 berarti dadine iku 9 ora cara to ngaji tenanan ora aku 5 iku maknane piro 9 kira usah protes iso wis 5 dadi 9 ya berkah ilmuku 9 dadi ngerti nak 9 ya subuh atau ya sibu terserah kowe atau ya sabu ngitung sapa rawi biasa piye kelan pira-pira dijine rawi khamsah sholawatin ing diwa pira-pira sholawat. Ya kalau terang ya rumah tenang ya. Dados Nabi niku hubungannya dengan Jibril itu dialog ilmiah. Karena Jibril itu malaikat wahyu yang urusannya itu ilmu lah wahyu. Terus Nabi buatan kangen malaikat Mikael itu sampean karena kangennya malaikat sinten. Loh, dasar. Kangennya malaikat Jibril. Mergo Nabi ku rindu ning gone dialog napa? Nah, kangen Mikael iku urusan apa? Nah, rezeki apa duwe? Cuan ya, cara bahasa iki cuan. Ah, terus Nabi ku mbok jenengan sering-sering pikir jare Jibril. Rene ku yo ngenteni tugas. Nah, cara pejabat menakone SPJ piye? Jadi gue ini nggak apa tugas. Nah tadi yang saya ceritakan, Nabi itu diimami Jibril itu hampir sebetulnya 10 kali, tapi yang satu itu sama. Itu orang tenan yang penting guyon. Terutama kiri kulon ini kudu tobat, kiri kulon pasnya. Begini, kulon itu masyhur lah, Mbak Mun nak sholat akhir waktu. Dulu katanya Mbak Karim ya, tapi ampun masjid Menara ini cerita mawon. Mbak Mun kalau sholat nih akhir.
nate didhawuhi umpama kabeh kiai salat akhir wektu aku mesti awal wektu berhubung rata-rata kiai awal wektu aku akhir guling-gilingan nganti yamene iki ijek wektu. Nah karena Jibril itu 2 kali ini pun kalau cek teng kitab Sirah Nabawiyah. Jadi misalnya hari Ahad atau Senin, terserah namanya istilah. Penting aja Setu itu tentunya. Setu hari Sabat cara Yahudi masalah ini. Misalnya hari Ahad itu Jibril ngimami subuh itu tepat awal waktu. Tepat awal waktu. Zuhur ya tepat awal waktu. Asar ya awal waktu, maghrib isya awal waktu. Hari kedua Ja'ani Jibril sholat subuh itu sudah agak asfar, agak padat. Zuhur itu sholat khina kana dhillu mislahu, jadi pun batas akhir mau. Ya kalau asar kan mislahu luwih sithik, napa mislahu luwih sithik. Asar Jibril imam itu meh suruh. Maghrib yang sama, makanya saya bilang nanti jadi 9 itu karena maghrib sama. Hari pertama dan kedua waktu maghrib itu sama karena waktu maghrib memang pendek. Isya ini cara sakniki 3:30 meh subuh. Nah terus Nabi didhawuhi as-sholat ma baina sholatikal an wa sholatika amsi. Jadi Nabi mau didhawuhi Jibril waktu sholat itu pokoknya antarane warahan kuning hari pertama ambek warahan kuning hari kedua. Jadi sebagian wong riwayatno itu nganggo gampang as-sholat baina hadainil waqtain wa as-sholat baina hadainil waqtain. Pokoknya waktu sholat itu antarane 2 waktu. Jadi umpama kabeh kiai kok sholat awal waktu, kabeh zuhur itu kok awal waktu. Iku saya sholat jam 2 terus kok kriminal. Saya sholat setengah 2 ya kok kriminal. Iku Islam apa? Aliran. Mulanya ulama itu dono sing sholat akhir waktu. Kebetulan itu yang dipilih Mbak Mun, dipilih Mbak Karim dulu. Tapi kan pinggirku butuh citra kan piye. Soalnya wes kumpul mertua, nyaya nyaran, jamaah jam 2:04. Kira-kira taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Ibu mantuku piye kabeh. Tak mantu dadi kiai kok malah ngono. Ya nak bibirku wani salat ning mertuane jam 2:04. Per salat tapi 1 juta. Pede lho, ya jamaah ya adzan. Engkau mau ikut terus tak omongi ora usah mengeluarkan fatwa nek kok sesat. Engkau ora mengeluarkan diri. Mereka ya aneh apa? Yang mengeluarkan teguran maksudnya orang daerah disesat tapi teguran. Ojo ngono ya Gus nek dinut wong akeh terus tinggi. Jadi konstitusi ilmu, jadi Jibril banget taktisnya. Orang mau taktis banget, taktisnya. Jadi mau kalau cek tentang kitab Sirah Nabawiyah, tentang bab Mi'raj, tentang kitab Bukhari, tentang Sarah-Sarai. Makanya kalau mau matur 5 peristiwa sholat itu hakikatnya 10, yaitu semuanya awal waktu semua, di hari kedua semuanya akhir semua kecuali maghrib. Kecuali maghrib. Maghrib itu semuanya konsisten 1 waktu karena maghrib itu pendek. Pendek wae cara kaul qadim. Makanya mimma yufta bil qadim itu masalah waktu apa? Maghrib. Nah cara kaul jadid malah parah, sekitar 5 rakaat selesai. Kaul qadim lumayan ono. Nanti ini miko abangnya pada malas silang atau suwi. Jadi intinya nggak ada ini lagi asik tau orang apa asik kan ukurannya udah jelas. Ya mega abang hilang mendung jelas seribet tuh ukuran mana di sini warga sini bodoh di santri ini cuma angker lawang miber gue buka barang di samping mau seberapa lawannya dobrak terus
buka bah, lah kok buka Con, mun lewane mun miber. Jadi saya wajar wali di saya tradisional, jadi ono wali latihan keramat dari gawe masjid sedurunge subuh. Akhirnya wong-wong ngabangan ini wedi nak masjidnya dadi kira pitik-pitik orang wae keluruk dibuka keluruk terus dia ngerasa sama subuh nanti jadi masjid baru perkara ras itu orang wali di saya gak nganggo jam modern itu gak nganggo ukuran pitik lawa ada wali di saya rada repot ngerti apa buatan belajar teknologi repot. Mana Dewi bangun di pulau itu termasuk wong sing jadi korban kan golek no takbir tentang masjid Wali Songo masjid Wali Songo bareng dicek sampai ya Umar Rotil Kiblat sampai rodo GPS itu rodo biye rasa dadi aliran ekstrim wae jawab rodo biye apa di bener berat kan sok wali salah dibelo kok ya rodo biye rabi biye Kalau ini kan boleh takbir, kalau ini kan termasuk korban. Sampai namun roh ceritanya dahulu korban. Kita tak boleh ada takbir. Kalau termasuk produk pinter tadi ya cepat. Kalau boleh takbir gak nganti 5 menit ketemu. Nah agak mengkodang resol gitu. Orga awali wajah syatrul masjidil haram. Iku nak kados mriki kan biasa detail. Ya maros sedikit. Maksudnya tidak batu revan ora pikirku mboten sing bareng. Kan setahun begitu ya, zaman dulu setahun begitu kan. Ada waktu di mana Ka'bah itu di bawah matahari itu tepat. Bareng dicek itu, ini cerita rasa lupa. Aku jajal jadi wali, rata tombol ruwet sih. Jadi wali kok no potongan loh. Nak kiri ya konsisten, nganti mati. Nak dia mau bujo ya tambah nemen, nganti apa? Mati. Angel. Ono jalur alim alama tambah ruwet meneh. Aduk nyabari apa? Bojo itu sagala-galanya kan tahu turu, tahu macak, tahu lali lah. Icek iso dinego no. Pas ngamuk tukokno kosmetik sing disenengi lali. Cek gampang aja. Kanggo kula kan gampang. Kula kan radi berduit, radi gampil. Nah saya pikir-pikir kuwi. Iki kanan pikir iku rada solusinya angel. Karena melibatkan materi sementara ini orang beruang kabeh. Orang beruang tapi manusa ora apa-apa. Jadi tak baleni meneh. Jadi dialog niku terus ya Umar Rotil Kiblat terus kula niku sampean mengke delok teng tafsir Munir. Fawali wajaka syatral masjidil haram. Sekolah Ibnu Abbas niki sing dicekeli Kiai Jawa termasuk Wali Songo. Al-Ka'bah kiblatun li ahli masjid wal masjid kiblatun li ahli haram wal haram kiblatun li ahli masyriq wal maghrib. Sampeyan delok teng tafsir Munir Syekh Nawawi teng ayat fawali wajaka syatral masjid. Ya kowe ora terus rasa mikir lha terus piye? Ya ora piye biasa wae. Mergo ketika dulu itu dipaksakan persis itu kan kayak masuk akal. Mergo kan sekarang teknologi GPS itu kan ngerti jeda itu cara bahasa falak itu udul balade biro kan bisa dihitung, nomor sakit nomor dihitung sakit banget, terhadap mau sakit Dewi bangun pas duko kalau niku korban diamuk kan boleh takbir tapi takbirnya mau pesenan sing Wali Songo ora apa-apa dadi ora oleh boleh takbir dadi kudu sesuai pesenan kok takbir sing ngono iku kan nek iso persis ya persis. Nah, masalahnya kan golek sing ora persis ora apa-apa. Kaya kula kan golek takbir Gus saiki serang alim lah sah dadi kiai kan yo kangen lah. Dadi wis pesenan apa? Ya ora usah tersinggung biasa wae Mas. Dan itu di sini jare Masjid Demak itu saya ngono legenda cerita itu kan loro, tapi aja ibu-ibu jadi wali loh, tak tolak tenan. Siji iku Mbak Sunan Kalijogo,
Nah itu kan tenan wali, nah kan ibu-ibu dari bareng di sewon, cari ceritanya kiai kuno. Wali gua agak pati ngaji falak kan, jauh lucu. Wali kok ngaji apa? Falak. Untuk ilkhaitar, terus ngene, kan jauh lucu. Tuh wali kok gue rubuk ngalor gitu, terus tuh ilkhaitar ngene, terus ngitung urdu apa? Balat, terus kan jauh lucu tuh. Wali kok ngapal lo burut, terus ngapal lo mana situ apa? Komar kan jauh lucu. Konjang itu orang nari kali Joko ke Banter terus menara Demak itu rada miring. Yang kedua itu Mbah Bolong, ngerti Mbah Bolong Sunan Ampel. Mbah Bolong itu sholat terus macam nih ngomong sholat seneng ada sholat. Dinya apa? Santai-santai sih rontok rafalak. Mbah kemen sholat aja, jangan-jangan kiblat jenengan itu salah. Wali itu yang menuso ngamuk, wali kok ngamuk ya Mbah Bolong ngamuk. Terus tembok dijotos. Bolong macam orang keramat. Nah, gue ya tangan mesti judul. Barang bolong lu delok itu ketok apa? Kabeh. Lah diceluk. Mbah Bolong. Jadi dia metode kiblat dhisik ku nek ora disenteng ya dijebrol. Mulane masjid iki wis bener dikai pintu ning arep. Dadi Mbah Bolong gak usah apa. Jadi Mbah Bolong nggak neng kene, dia kiblat, mau nggak ditinggali piambak. Iya. Lainnya kalau ngaji itu mereka seneng ini dibuka. Lainnya wonten sareane Mbah Pulau wonten Mbah Maksud, Mbah Solah itu mereka ngerti nanti putu bener. Dia dulu sareane itu mereka. Nah. Sholat tidak boleh dimalik. Ojo sampai orang kiai sing sholat akhir waktu. Nak kabeh awal waktu dikira semua syarat sahnya sholat itu kudu awal waktu. Taman mengecek pensirah nabawiyah. Tapi rasa mbok praktekno teng masjid menara. Wong kula ngaji wae di semprit. Jadi lah muni ku nak nabi wani. Wah nih Nabi, untung ngomong ini orang urip. Nabi itu nanti sholat isya, ini gue cara meriki mes setengah sekawan. Jadi biasanya jam itu seperempat terus jam rolas. Sholat itu kami sopan-sopan. Sing sopan nemen terus keturun. Wong sopan itu nih gue terus turun. Hanya di gunung sopan itu rasa sopan akhirnya. Sesuai dia, sesuai apa? Turun. Sing bakate rapati sopan tapi wani ngendikan protes. Lha iku kiye ora untuk salah nyontokno, beduk diduduki ya kliru lha iku ora ono beduk lha zaman iku ora kliru lha. Mangane jare kubu sebelah. Zaman iku ora ono beduk, beduk maksudnya iku ono sing diduduki tapi ora kudu apa? Beduk. Lha iki eno kan biasa ono beduk dadi contone iku beduk. Sing wonten iku memang Sayyidina Umar iku fadak qalba, sak kecekole iku diduduki. Nama Sibyan Wanisa, wong seturu kabeh wis do salat ta ora. Nabi terus miyos jam setengah sekawan kira-kira gitu. Bayangno misal itu teng mriki, misa teng masjid mriki, gak usah disebut menara masjid mriki. Terus imame teko setengah apa? Iku kira-kira di PHK apa dianggap alim? Kira-kira di PHK apa dianggap alim? Enggak jauh jujur ya. Ya. PHK. Iya. Iya, tak kalau di Tamir. Gagal. Apa? PHK. SP. Kayak gitu. SP orang kembali. SP orang kembali. SP. Nak corong pulau itu mesti bubar, gitu orang usadi. Orang usadi SP. Jadi hebatnya Kanjeng Nabi. Dimana jadi Nabi itu ya berat. Jadi Nabi itu berat karena akan digugat orang yang mencintai kebaikan. Nabi yang bawa kebaikan, digugat orang yang mencintai kebaikan. Mengenai Nabi itu musuh Khawarij. Khawarij itu bayang dunia kebaikannya ideal. Kebaikannya apa? Ideal. Nabi itu gelem kebaikan model pas-pasan ini gelem. Besok. Mengenai dikomplain terus sampai om. Nabi itu harus kebaikan ngaji apa untuk geruda-gerudu pun terus. Betul kesok ya, Nabi udah ketika itu wafat tenan aja. Sholat, sof awal gajarannya sak mene, kedua sak mene, semenang wafat pun toh.
Saking apike Kanjeng. Lho yakin tenan iki ora usah tersinggung. Yang kudus ora usah tersinggung. Niki dawuh Nabi. Wong maca Quran kok ahli tenan. Al-mahir bil Quran ma'as safaratil kiram. Engko apa hadis iki bukan dosa. Al-mahir bil Quran ma'as safaratil kiram. Wong sing macane Quran tartil tertib. Makome iku sampeyan nek akhirat mbek malaikat-malaikat. Dadi serapati kena hisab bareng malaikat, bareng panitia kiamat atau hisab piye mungkin bareng-bareng. Makome iku bareng sing hisab, bareng sing hisab. Panitia lah semua penak lah, semua penak. Kalau itu cita-cita, bayang kok seneng. Seneng kan jajar malaikat hisab terus mengenai kini waktu. Seneng ya, saya tahu ngatur aku nih dulu, awas deh, kan seneng ya. Jadi makom itu al-mahir bil Quran, ma'as safaratil kiram. Waladhi yatatak ta'ufi wa wasyakut lagu ajr. Wong sing maca niku tertatih-tatih terus repot kabeh. Yo ganjarane loro, siji ajrul kira, loro ganjarane repot. Kulo nanti pas kerja di Jogja, zaman tahun pinten, saya sering ngebis nih. Kulo nu rodok soleh, dari saja ini oleh jamaah, tapi untuk kita fikih nak lungane bar subuh, ora serapati oleh apa jamaah. Jadi aku pak bis medun makmum di daerah, pokoknya pati ngidul medun jumatan, dalam jumatan itu ora ono wong 40, tolong kulo ora ono. Kulo semakmum, tak kok gon wudu ditudono kali. Sekitar tahun 98 atau 97 ini. Kalau pun soleh tapi dereng kodak, jadi soleh. Bukti soleh ya mau kepikiran coba Jumatan. Ora usah ngukur soleh terus kayak khawarit aja lho, soleh gelem medun Jumatan wis apik lho, aja soleh cara apa? Khawarit terus basuk ora ngecap barang salah repot kabeh. Kudu ideal gitu apa? Sholat waktu itu tono kali dan itu tono kali wudhu kali ya bareng wudhu sholat mau tuh fatihah itu kayak orang lahir dong ngerti ya Allah kalau itu masih itu di daerah santri kali kalau itu iya ada cek rotok kanan ekstrim iya ada mereka rana tolong pulau terus macamnya fatihah itu rapi lalu kalau raya ada kalau kan dianggap paling alim, kalau ketuaannya kok jenengan betul ada aku rak menuso hati kuat terus gue rak mentolo perang ngesah maupun pangeran oh yang semacam yang ngono kok orang disah banget penjaya yakin banget terus aku yakin pangeran mesti apa ngesah gak mentolo yakin oh semua show ya Allah neng dunia liya lomba MTQ api-apian lagu iki maca ini fokus lah pulang ngene-ngene iku masih kula sawangane rodok bebas kan yo sering maca kitab wasu ilal bulkiniyu sedegene muin an ahli Korea sing lam yablu ada duhum arba'i akhirnya kanca kula sing iya ada santri kula kan sak ngalim-ngalim memi sing ngalim aku tak dudono takbire ning muin ora sak takbir dhuwur-dhuwur ning muin iku ono ahli Korea sing ora nganti 40 salat apa Jumat. Ku kok aneh-aneh, jadi iki 40 sing maca iki ayo nek sing maca iki ya ora. Tak kira takbir temuin kan luwih populer nek kita muin. Tak dudono kita kula sing aneh-aneh ra duwe jelas. Tapi kalau cara berpikir piye-piye iku mau jadi nabi Masya Allah tenan. Tapi kalau setuju tetap model kudus maksud kudu dibeneri wajib. Tapi nak sing wis kadung ora iso dibeneri kon mondok ya wis mati. Wis sepuh. Lah ngono iku nak kon ra ngimami ya mutung. Angel kan. Lah anak iku mutung padahal dekne ku wakife terus mojid disita piye. Iku mikir apa dik kon. Terus kan juruse nyita kan dekne wakif tak takoni imame sinten ngene iku sing gadah tanah niki ya bar saiki. Ya ora kena di PHK ana iki am.
repot kan. Ya jadi wong kudu ngerti. Terus Jibril beberapa kitab fikih niku mau ngriwayatno al waktu baina hadainil waqtain apa al waktu baina hadainil waqtain. Mulane riyen terkenal niku kula mboten ngerti detail tapi kula sanate mutasil dawuh bangun Mbak Karim nak salat ya akhir. Terus aku nerusno hak ngiling-ngilingan nak waktu nganti akhir. Iling-ilingan dong gak syariat ngono nang guri-guri kuwi wong-wong ra jelas-jelas terus iling-ilingan ora syariat ngono terus jare Gus Pak sing apik salat akhir aku ora ngomong ngono. Aku ora ngomong ngono ngawur. Gue iling-ilingan. Oh, ora mbok ajaran kok. Ya jadi clear ya. Lah iku tunggale Nabi nate salat ngangge sarung sitok di jendela teng gunung. Akidan usrohu bena adikihi. Jadi gue iling-ilingan nak sholat itu ora kudu maca idi ya sementing nutupi aurat tapi harus coba praktek lo nak pinggirku praktek no moro masjid mesti diobatno sarangan sitok dicancang kayak di film-film perjuangan nih lo kira-kira dianggap alim tak diobatno kira-kira gak kira-kira dianggap janda anyar atau dianggap padahal itu jelas kalau dipraktekkan Kanjeng Nabi. Shalla Rasulullah fi saubin wahid akidan izarahu bena atiki. Kalau tak diri wae apal, pancen kula niku bela wong awam-awam bersah niku. Jadi Nabi sholat ideal di nate nganggo standar paling minimal nggih. Tapi ora anjuran yo, ora napa? Anjur. Mau tahu, ngono apa mau kayak sholat kukur-kukur barang ya penting. Gue iling-ilingan nak gerak ping telu sing dihitung iya orang apa? Orang driji. Lanjut lho niki kula sanate mutasi. Riyen beberapa kiai nak sholat mesti gerak. Itu Nabi nate sholat itu maju mundur. Jadi pasti dia langit. Ya nate ibadah orang usah nyentak putu. Nabi nate tengah sholat putune moro jenenge Umamah binti Zainab binti Zainab. Abai asmane Abdul As bin Rabi. Nah aku kiai lah ya roh tenan dari Nabi dia putri asmane putu asmane sinten? Umamah binti sinten? Zainab. Zainabku sing lanang asmane Abu Rabi bin As. Niku ana putu ora disentak. Jadi putu rak manja bae-bae njen bae apian ra koyo kowe. Iku yo tujuan dong. Shalla Rasulullah wa hamilu Umamah. Fakana idza sajada wa ta'aha wa idza qoma hamal. Jadi agama ora usah anti putu. Wis biasa wae salat. Ana putu ya digendong. Karena kayak sumur suwita putumu gendut ya ojo. Engko rubah bareng malah perkara. Ngaji teater ya tadi kula ngertekno niki sing teng mriki sedanten iki Nabi nate salat isya setengah 4 niku nak ora sayyidul awalin wal akhirin ya di PHK tenan untungnya dereng ngeten pengurus ngeten iki terus jadi Nabi tapi walau lam yusolli Rasulullah tilka sa'ah mungkin hanya dimengerti ini nak isya itu kabeh awalal tapi baru kayak Nabi nanti ngelakoni terdeteksi nak waktu isya nganti kira-kira setengah 4 jadi penting Nabi melakukan itu penting Nabi oleh GR Nabi dan para warisnya tapi kan masalahnya kayak warisnya gak mujma'alah waris potongan kondi soleh ke alimnya ke doyan duit, doyan proposal terus miripnya nengdi kan terus kayak menurut satu ambil itu potongannya nengdi kan berat tuh tapi atas nama ilmu bisa atas nama apa? Ilmu kita tulis saja sholat isya itu sampai waktu maghrib nganti meletak fajar sotik tapi nak meletak pas itu riskan akhirnya cara falak dikaya waktu ikhtiar 4 menit memiliki 4 atau 3 ikhtiar biasanya 4 ya tak waktu
Waktu ikhtiar itu kan prakteknya 8, karena ke belakang itu 4, ke depan 4. Jadi misalnya fajar sodik itu jam 4 tepat, maka diputuskan imsak itu jam 3:05. Enggak, misalnya imsak itu tepat jam 4, berarti ditulis berapa? 3:56. Nah hakikate subuh masuk jam 4 ditulis 4:04, makanya nanti jedanya itu 8. Itu mesti hampir semua ilmu falak nonton. Lah santri sing rada ngaji ilmu falak itu rada beling, bareng duit imsak ijek itu. Ya rara. Nawang-nawang kan penak tengan ngombe mandek. Tapi nak sing ngerti-ngerti. Oh, ini malah rokokan jodoh. Oh, contohnya jorok. Jadi makanya kan, ya kan imsak itu misalnya 4, kan ditulis berapa? 3:56. Nah subuh jam 4 ditulis lebih 4. Jadi ben qotiyud dukhul, kalau diluwai qotiyud dukhul mesti masuk subuh. Nah imsak di udhur berarti qotiyah kali itu masih imsak. Lah sing isih rokokan ngopi ku yo ngawur, lah nak jam error. Nah duit-duite ini masjid itu misalnya mestine iku jam 4, jam 3:56, jebule wong ini WCC bareng jam 4:05 lagi duit. Sing jamin nak mereka konsisten siapa? Kan ndak ada. Mulane kula niku mboten nate kelakuan ngoten mboten. Wah, anggere setengah apa terus tak anggap bisa kan cah soleh dadi aman. Ya pokoknya boleh aman loh. Tapi masalahnya kan sing mepet-mepet untuk kesunatan. Mergo aman hadis itu ajilu nak buka ke susu, nak sahur iku akhir. Maksud setengah 4 urung akhir yo. Tapi kurang akhir jenenge finish. Jadi sing kesunatan akhir, setengah 4 itu wis akhir. Nak mepet itu jenenge finish. Enak kowe butuh ngaji ra khatam ngene angel lho. Akhir be finish itu beda. Jadi nak mepet itu jenenge finish plus riskan apa? Kok ketoke kok do meneng kabeh, mesti akeh sing ya clear ya, terus malaikat Jibril itu memang praktis cara memberi kajar. Jadi wonten kaifiyatus sholat fil waktil awal, terus ono kaifiyatus sholat fil waktis sani, dan itu yang nggak rubah hanya sholat apa? Maghrib. Makanya praktek 5 itu hakikatnya 10 karena 2 kali, tapi yang maghrib itu sama. Ini pun kalau cek di berbagai kitab, jadi kalau ngerti banget lah. Ya ini kebenaran Imam Ghazali itu wafat tanggal 14 Jumadil Akhir. Nah, kalau gak ada niat berkompeten enten wali teng Indonesia nopo teng pundi kecuali barokah panduane kitab nopo? Ya. Jadi kowe nak daftar dadi wali kudu paham kitab. Ya, paling gak paham regane piro. Sementing ono sisi paham apa? Ono sisi paham. Paling gak nak jagongan ngomong, "Lho kitab Ikhya, kitab tasawuf, bukan sawangane pinter kok." Nah paham tenan kita rodok piye ini kan bagiannya kiai lah, bagiannya ulama no. Yang penting ngerti nak kitab kiai kitab ya kitab tasawuf semua sengarang mau kondang. Sementing kau darani Imam Ghazali wong damaran ora ngawur. Soalnya kayak kudu ngerti Imam Ghazali. Mergo saya jeneng Ghazali akeh, kadang ngawur yo mangsane Ghazali tangga deh aduh. Pernah ada kiai agak ekstrim kanan, ini peristiwa nyata. Seminar teng kota, tenggene kampus. Wong kampus kan menurut Syafi'i, menurut Ghazali. Sing narasumber keng kampus sak biasa. Menurut Ghazali, menurut Syafi'i. Tapi diriku kiai sing mboten kados kula, kula kan pun modern. Sak karep-karepmu fahisabu ala wa wa soalnya kados kula kan wis fahisabu. Langsung interupsi kiai. Moderator tanya, "Itu Ghazali siapa itu?" Itu Ghazali yang punya siapa bakul bakso? Oh itu Ghazali yang arah Isya, itu Imam Ghazali. Kalau Ghazali banyak, tetangga saya banyak. Akhirnya si tiang modern itu
aman kira-kira menurut Imam Ghazali akhirnya mau imam mergo iki mau ngakoni nak Ghazali tok mau ngakoni itu ana Imam Ghazali. Suatu saat ana wong jenenge Imam Ghazali. Bingung kan jenenge Imam Ghazali tok lengkap Imam Ghazali. Wah repot. Kalau kadang di santri namanya sinten Imam Abdul Qasim Gus, waduh repot. Beliau kan jenenge si Imam Abdul Qasim. Repot zaman akhir itu repot guys. Mulanya nyai status kula mawon tenang mawon ngadepi zaman daripada gelo malah dosa sadis hiburan ya kok. Ya mohon kula waca ngene iki, mohon kula waca kowe iling-ilingan mungkin nak diseprit ya leren nak mboten nggih nganti setengah papat. SP. Jadi iki kula waca bismillahirrahmanirrahim at-tabarruk bil ihya wal idkhab sakil ihya. Qala al-alama Sayyid Murtada Az-Zabidi Syariful Ihya. Niki orisinal iki tengene bab muqaddimah. Madha ayil Imam Al-Ghazali rahmatillah yaumal isnan ar-rabi'a asyar min Jumadal akhirah sanata khamsin wa khamsimiah. Terus kabudut Imam Ghazali niku tanggal 14 Jumadal akhirah. Nak bahasa Jawa Jumadil akhir apa? Ya Jumadil akhir. Nah berhubung ditulis Jumadal alif bengkong akhirah. Aduh repot. Mulane basa Jawa itu tahiyat awal, kok basa Jawa. Lah bahasa Arab tahiyat ulah. Kula kadang dimartu. Gus iki ngalim muni tahiyat awal. Basa Jawa ora ono muannats ora ono mudzakkar. Lho kiai paling alim sak Indonesia nak muni, kowe nak ning rakaat awal salah apa rakaat ulah ya Jawa. Awal. Lah kita ihya yo mudzafilah diwaca rafa. Kowe ngaji apa? Ihya ulumuddin. Ayo kowe ben kiai ini aku. Kiai paling alim sak Indonesia tak kok ngaos napa, Mbak? Ya ulumuddin. Ana mudzafilah rafa ning Indonesia tok. Tapi kula seneng, kula seneng salah. Dan ngerti nak sing salah ya termasuk wong kondang-kondang. Ngiling-ngilingan nek iku menjadi bahasa Indonesia. Ayo tahiyat awal atau tahiyat ula ben ngomong. Awal, rakaat ula ta awal. Jumadil ula ta Jumadil akhir. Ya wis pinter berarti itu sangat Indonesia, sangat Indonesia. Nah niku pinter. Sangat Islam Nusantara kemarin. Tapi kula ini sebagai wong alim kadang wedi kurang darani goblok. Akhirnya kula baleni, kowe nak tahiyat awal utawa tahiyat ula. Ternyata kiai wedi juga. Wedi kan. Kadang-kadang ketemu rektor di wong pinter-pinter wae mikir aku. Aduh repot nek ketemu modang-modang yo. Kadang-kadang ketemu teng Jakarta misalnya rektor kondi ngono negara ndi waduh. Mun tahiyat awal darani pintu. Masuk wakil ke Indonesia kok apa? Pintu. Aduh, akhirnya muni tahiyat ulah kan. Lah gendera sing wong Indonesia ngomong iku apa tahiyat ulah. Repot. Aduh, repot nyai repot gak. Sedih mati mawon wis. Waqala wa asma'ala hubiyadal kitab sapa ahli sunnah wal jamaah. Terus memang tradisi kita wa asma'alan isma'ala hubiyadal kitab mengatasi senangilah kitab sapa ahli sunnah wal jamaah. Niki kula tulisi at-tabarruk bi teori kalam Imam Al-Ghazali fil Ihya'i. Niki yang paling saya kenang dari sekian yang saya kenang. Fa'ayurud batin ini tentang kitabul ilmi. Fa'ayurud batin mengkoti dini derajat ya halaman yang di kitab saya tidak mengikat. Bukan aku gula ini kitab, muka dan cetakan itu kadang radue kitab. Berarti sementara itu orang baik. Jadi mulainya dua, cetakannya beda atau beda Gus Bak punya, kamu tidak punya. Setelah punya ada masalah baru, aku mutolaah, aku era mutolaah. Jadi masih banyak lagi masalahnya, masih banyak. Atau aku mutolaah raro, aku roh, senyata aku raro. Menara namun buatan fotokopi ini kalau fotokopi kayak ngomah nih gitu. Saya ini kalau fotokopi kayak ngomah. Fa'ayurud batin mongko dini derajat ajal luwe agung mingkonil abdi dibanding keanane kaula wasitotan dari pelantaran bena rabbi wa bena khalqi antarane makhluke Allah fi takridin dalam oleh marakno khalqu ila Allah maring Allah zulfa lan marak tenang. Maksudnya yang sekaligus kalau ijazah jenengan kita kulo piyambak kulo jadi wong akhir kiai gede tapi saya tidak pernah bangga jadi kiai gede
Kalau bangga nanti ngajarkan anak saya, santri saya, misalnya, jenengan saja. Ada orang yang sholat-sholatan sohihah, saya ulang lagi. Ada orang satu saja, tidak usah bayangkan sampai punya santri banyak atau anak dewe lah, atau bojomu, nak gelem ulang. Rada angel sih, tapi rada angel. Orang ulang rada angel. Rada angel aja, Pak. Ya ora usah munafik, biasa wae. Nabi digugat pangeran apa? Digugat. Pokoknya nak ijazahku soalnya maca surat Al-Mujadalah itu peristiwa terhebat. Nabi damel hukum digugat wong wedok. Iku ambek Allah Nabi sing kon ngalah. Wis amat nurut perkara iku perkara. Samangane ngono. Qad sami Allah qala lati tujadiluka. Hukume Nabi digugat nek ora wedok ora. Wong lanang soal Nabi enggak wedok ra iso. Apa Nabi biar padha mek tolak niki hukum napa? Mandi akhirnya dia ora padha mek tolak. Kondang tenan iki. Ngono nang bojomu ora kondang. Akhirnya raine dong ngene iki. Raine ra yosu kabeh. Misalnya ngeten nggih. Sampai anggap saja orang Indonesia sakniki. Kowe ngajari cah cilik sholatan sohihah, dia menjadi sholat sohihah karena kamu. Terus dia nanti ngajarkan ke anaknya, ke cucunya. Maka sholat di Indonesia semuanya sholatan sohihah, semuanya sholat secara sohih. Dan itu mesti barokahnya pengajaran ini. Misalnya nanti dihisab Allah, kaifa sholatuka, sholatnya sah. Kayak apa bangganya kita, dua wasito, ada satu ibadah yang sahnya karena kita. Melalui pulang paling seneng nonton yang awam ku suara haji sing bener mesti kalau misalnya di hajatan sohihah dan itu karena pengajaran kamu kan luar biasa. Ada orang sing zakatan sohihah, ada orang sing ya'taqidu fila i'tiqadan sohihah, dia meyakini Allah secara i'tiqad yang sohih dan semuanya karena kita. Makanya ketika Ghazali, derajat apa yang bisa mengalahkan derajat orang yang mengantarkan hambanya dekat sama Allah karena melakukan ibadah yang benar. Namanya fa'ayurut batin. Gak penting sama orang ketua MUI, orang ketua PBNU, orang Islam gak penting. Sementing gue tahu ngajari wong sing sholatan sohih. Wis gak ketua PP Muhammadiyah apa, orang ketua partai politik apa, tapi ditulis ning aras. Hadzal rajul yu'allimu sholatan sohihah. Dan al-ana di daerah itu semua orang sholatnya sohihah. Terus bibarokati hadar rojul, wah keren gak ditulis ngono. Dibang ditulis hadar rojul ngedol masjid. Hadar rojul ya biu dini lihat di nafsi. Oh sini wong. Lalu kalau suwon jenengan anak tengoma, musola ini. Kalau ngajarkan ibadah yang benar itu anggap sangune jenengan ketemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang bojomu anak-anak, nak bojomu angel. Nah, kadung sholat dia sholat itu sahno. Penting orang medumetan, gue bener lah. Pokoknya agar saya mungkin sahno, agar saya mungkin sahno. Kecuali saya mungkin ya terpaksa diulang. Selanjutnya saya mungkin, karena nak bener, itu berat. Kanjeng Nabi nanti sholat suwi, krungu wong wedok itu ribet gara-gara enak. Yuk nyusoni. Mungkin akhirnya Nabi ke pengumuman, cowok nak ngimami jauh suwe-suwe, kono mbok-mbok sing ape nyusoni. Cek mandi nih kejadian asli batang itu. Wah kondang kan, soalnya ini gua kondang. Pikir kalau ini mau kita. Jadi agama itu separuh, nah Israfi jadi sempurna. Nah sempurna yang kedua jadi kiai-kiai sing pengalaman. Mergo ora ono sabar sebelah itu. Rumah aku opo sebelah sabar. Mau kalau tahu dia mau, kowe ora rasane, nek ora rasane sok ben. Lah kalau alhamdulillah rapati ora rasane, mergi rati keramat, berarti rada enak wae. Alhamdulillah rapati ora rasane. Sing mikir dulu kadosen adalah adalah caranya guyu gitu, penuh musibah. Nah, terus ini yang ditulis Imam Ghazali sama serasa mikir ya sokai Torah, tapi saya pastikan tidak mau itu. Ya makanya kalau sering guyon, ini gue mergi, ini diulang-ulang di kitab Khilyatul Auliya, di Ihya diulang beberapa kali.
Inna min khiyari umati setengah sangking pilihan umat-umatku kauman ana kaum yadhakuna kang guyu sapa kaum jaran kelawan banter min saati rahmatillah wa yakuna lan nangis sapa kaum siron kelawan non min khaufi adabi. Terus kita berislam itu harus kelihatan ceria karena ngendikane Nabi misalnya kira bakat guyu banter terus pikir kula kan jaim kan gak bakat guyu apa banter ya siap hakun itu tak nego maknanya hakun ceria apa ceria mereka ada beberapa kiai sing ora bakat guyu banter tapi neng kamus Gus maknanya hakun itu guyu tapi kan tidak semua kiai bakat toh nah bakat dipaksa atau salah. Ya saya ini hakun ditafsir apa ceria. Pokoknya kiai nak mulang kudu ceria. Jadi panitia itu ora nafsiri kurang sangu. Angel temen ranggo soalnya ngono. Kiai nak mulang kudu apa? Ceria. Paling gak panitia ora perasaan kurang. Jadi misalnya nikmati orang tersinggung, udah ngatu-atu nikmati mikalnya ora usah. Kulo biasa ngaji nikmati tak terus no. Mergo kula wis makom hakikat. Aku nikmati ya Allah pireng, ramati pireng. Ngajiku kan krana Allah, ora krana kowe. Lho boten iki tenan teng ati kula. Lho tak ono wong sing ngaji rebonan. Lho biasa nikmati iki teng ngaji ora tau ngundang cung mikir mati boten. Lho makom kula pun ngoten boten krana wali boten. Pancen kudune ngono, setiap orang Islam kudu yakin amalnya tu lillahi taala, najan Islam tenan. Tapi misalnya kiai sing ngamuk ya bener banyak teman-teman panitia. Cuma kan makom kula ora jenis sing iku. Tapi aja terus saenakmu lah. Soale diatur-atur sing apik piye. Sing penting dawuh Nabi termasuk umatku pilihan niku nak nyampeno agama iku ceria. Wis iki tak nego ya hakun iki ceria. Karena iki ngaji teng Kudus beberapa ana wong sing ra bakat guyu wis pikir-pikir kuwi wis jelas ra pantes. Kok malah ono sing muni lho kok rubah mikir ngono lain jelas saya pastikan ono takbire jadi perilaku kula ono takbire wakal lan dawa sapa Imam Ghazali sanggep ae ngoten nggih hakian kali nyritakno anbati sahabat ada sahabat sing beliau itu kalau mulang tuh ceria niki sahabat namanya Muhammad bin Jaza wonten sing Malik Jusik bin Muhammad tapi apapun itu sahabat. Yujibu gawa ono nek ingsun minal qurra sanging pira-pira ulama. Qurra dulu itu artinya ulama. Jadi ada periode maknanya qurra itu apa? Ulama. Karena dulu itu setiap mukriul Quran pasti orang alim dan setiap orang alim pasti hafal Quran. Iku cerita dhisik, ora usah tersinggung biasa wae iku cerita dhisik. Pikirku langsung mencurang. Iku cerita dhisik, biasa wae. Iku cerita dianggap nyinggungnya orang biasa. Yujibu gawa nona ingsun minal qurra sapa kulo tolikin wong sing banget ceriane. Fa'il itu termasuk sekon apa? Mubalaghah. Midhakin kang akeh guyune. Midhak itu ya sekon apa? Mubalaghah, mif'al. Makanya midror itu banget drese, nama banget drese. Fa'amal ladhi anak penting wong talko kang medu isi robeng ladhi bibisin yang kawan seneng. Ono kiai dia nak ketemu seneng. Well kalau medu sopo kiai kang isi robi ubusin kawan beremeng. Mereka dianggap ora prospek. Ya munu mudat-mudat sopo wong iki ada kang atas robi ini kawan ilmu iki wong iki. Fala aksara wong muka-muka orang agak sopo minal muslimin yesus padane wong iki. Jadi nak ono kiai, kue ketemu seneng, kue ketemu kiai. Wongnya ketemu kue rasa seneng, kue ora prospek. Muka-muka jenis wong niku ora akeh. Maksudnya stok kiai niku aja akeh repot apa? Repot. Stok kiai niku muka-muka ora akeh. Jadi kepingine kula nu delalah mbek pangeran kula di guru bangun senengane guyon. Bapak iku wis masyaallah terus guyon. Nek gadah hajat mboten kasil iki. Tak cerita. Mboten kasil mboten susah. Ya ben ngerti aku iku manusa. Pantes sing manusa nek hajat ora kasil. Lah sing ora pantes ora kasil ku pangeran. Daya enteng. Wong melarat itu mulai tenda ra karuan. Wong kok suwun ning bol, kula riyen dijanggal wong mulai marung niku metingkrang rokokan terus utang bisa. Lha niku bapak seneng kula riyen dijanggal. Sekarang kula tambah tua dikandani. Wong ora de apa-apa. Lah anak ra seneng terus gugat pangeran sing repot ya aku. Pengeran
pangeran rabil kiai suga aku kere malah repot. Pira-pira dekne mlete dadi lali nek dekne melarat. Akhirnya ragukan pangeran. Iku menang. Ana wong Islam kere ragukan pangeran kiai wis menang. Lha misale iki digugat wong kere-kere, jari ijazah duka mati kula tetep kere repot sampean. Berhubung do mlete ning dalan-dalan. Lho kula kan jenenge wong nderek haru lah peristiwa teng Sumatera teng Aceh. Kula ndelok TV berita bareng delok wonten sing tetep rokokan suwante masyaallah. Wis ada mengenai pertolongan kok suwan. Wah gondang tenan iki. Iku ngajine ikhya lah iku. Ada tenang. Semakome wis wakul amrin bil qadai wal qadar wakul makdurin fama anu mafar. Kewenang. Dan ini yang Sumatera itu mak-mak melok notobo jalan, ini ceria, masya Allah, kondang berani. Jadi misalnya kurang ceria, gugat pengiran, serempet ya kita. Nah gugat negara aja mantas, negara orang garan sosial, gugat pengiran. Mana kalau nak roh jenengan pas ngaji rafam lagu, you seneng belum? Lu seneng tuh aku amdan bukan sahabat no? Pokoknya paham yo guyu, ora paham yo sebagai bentuk ridho kita ning Allah Subhanahu wa taala. Mau ngandel kula ning bab iki ngandel kula. Liyane ra pati ngandel lah. Pokoke niki nembe maca niki mergi engko nek kowe di ilmu liyane monggo. Misale ilmu iku kasratul dhufi tumitul qulub. Iku kasratul dhufi sing li amrin umurid dunia. Dan aku mergo ceria be Allah taala. Diamuk bojo guyu sira-sira ora ngamuk wong liya terus mesti pangeran baru apik ta jadi pada amuk bojo marang warung guyu kok guyu badu amuk lah kok guyu ya wis pantese jeneng ngamuk wong tok aku 20 tahun ora ono perkembangan jadi aku di bojo sing sangat rasional mergo ora ono perkembangan mulane ngamuk. Jadi bojoku itu rasional, cahiban lah pokoknya cahiban. Orang malah nih gue warung terus begitu bakule, sini rumahku gak ramah nih kena ramah. Apa jenengan mbak kacau ya guys. Lo tak warai, butuh kau diwarai ilmu sengape orang di rumah no. Ya setuju ya, itu praktek no. Benda diwali ya, benda diwali. Lho kok muni wali mboten guyon, khiyaru umati ku wali tong biasa. Wali wong tok gelar khiyar mana nopo? Pilihan. Buang kunes pilihane pangeran gak wali buang kunes no. Khiyar mana nopo? Iya. Demane jadi kiai sing santai. Jadi jadi dawe sahabat niki saya suka kalau ada orang alim ceria. Wis niki tak kompromi niki mergi pinggire niki wong-wong sing ra pantes guyu banter. Tolik itu maknanya ceria, tolkul wajih kaya dawe Nabi, itu nareso sodako walau antal ko akhoka biwat jintolkin walau antal ko akhoka biwat jintolkin paling tidak kena ketemu beliau ceria ya mulanya sama nak mulang santri sing ra prospek lagu ceria jadi wali santri ora kepikiran kurang salam template kurang salam apa sama tak ulang aku kan seneng Gus ceria seram mikir bobo kan seneng. Misalnya nak no kue bukaan pukul, bariku cerita mobil kulo mogok niki wae pacek oh kiai ruwak tuh. Orang matur pangeran matur makhluk makom beres masalah, tauhidnya masalah itu, butuh ngajinan. Mus jelas nabi-nabi innama asku bathi wa husni ilallah. Kulo ngasih di masalah bisa nih ngurip, tapi makom kulo kan kiai. Umat matur kiai matur Allah lho matur semua ojo kok kiai matur makhluk lah umat kan matur sapa aneh-aneh ini lagi ajaran ojo aneh to sing jelas lho boten guya iki hakikatnya tenan iki ana kiai bodo kiai anan sing kula kiai kula niku kiai teng daerah mriki orang-orangnya enggak tahu haknya kiai ini gimana dia kiai di daerah yang nggak ngerti haknya sing diwe aku kiai di daerah yang basah sing ditahu kiai waduh kiai nih kalau kan kiai jadi sering tak laporan kiai kalau kan termasuk kiai top lah jadi sing lapor kata lah jawabnya si kiai basah itu umat lapor kiai lapornya sama Allah Ta'ala jadi Nabi Ta'ala sama Allah Ta'ala
tolong jaga tauhidnya. Entek, iya isi, entek langsung. Jadi, untuk parlapur. Jadi 5 menit ini tak tepat wis. 5 menit itu untuk ilmu patah. Wong mau coba ilahi kamu pirang detik wis dah kolal. Jadi sangat berarti 5 menit itu terus. Cara kula ora maca hadis iki ditegur merengut kula. Tapi berhubung kula maca hadis tetep tolik bid'ah kan. Cara kula mboten maca hadis iki ditegur kiriku tersinggung. Tapi kula kan kiai sing maca yu'jibuni minal qurra kullu tolikin bid'ah. Sungguh mengagumkan guru-guru sing ceria. Dia terjemah bid'ah dibatalkan gitu. Demi menjaga kestabilan. Ya, ini kalau batalkan ya, bid'ah mana nih bu? Ceria, dia ini mau kompromi politik gitu, wah. Tapi nanti kamu serono ya, bid'ah ceria rono. Terus gak ada anak-anak lah, sebagai dia anak-anak. Terus lagi sih, terus ketemu kiai sing merengut, tapi nuntut dae wae. Lah walau kana aku mau ono sapa apa ya ridho sapa wa dalika merengut ngono gampang. Lama kala dene ora dawuh sapa wa nabi maring nabi Allah waqfit janahaka liman ittaba'aka minal mukminin. Waqfit lan ngendekno sira janahaka ing sisi sira nak mlaku sing diluk liman ittaba'aka minal mukminin. Makanya sebetulnya orang-orang yang menuduh pesantren feodal itu salah sekali karena justru kiai pun disuruh sopan sama santrinya. Ini kan unik kan. Nabi wis top-tope wong, ambek apa di mat kowe sing sopan ambek wong sing anut kowe. Maksudnya kowe sing sopan ambek umatem. Lho saking sopane Nabi, niku nak ngutus Anas. Dikongkon ora kasil Anas. Dikongkon ra balik ya ora lapor. Niku Sayyidah Aisyah wis duka-duka. Ini Nabi nggih boten. Ya pancen pangeran ngersakno ra kasil. Bareng digoleki Anas ku dolanan, diutus Nabi nyeluk sapa dolanan. Mulai dari Anas itu kenangannya khudam tu Rasulullah asyrosinin fama qala lise'in fa'altu lima fa'alta wala lise'in taraktu lima tarakta. Aku main Nabi 10 tahun gak tau ditakut saking Nabi Nabi lu ini kula buatan sombong, kula sering meraktek nonton pikir kula nih misalnya Gus niki buatan ngaji, kula bangga rata kok kenapa orang ngaji rata takok ya kenapa ngaji kan iso ora ngaji kepayon dakwah ning ndi kan iso ae misale ya kan luwih prospek kan timbang ngaji ngeten iki kan ranto nak payon maksudnya kulinakno wong aja mbok takoki wong nganti ra ngaji mesti duwe undur syar'i ngaji mesti mbok biyen niate hiburan mbok apa lah pokoke mbok polahan ra ora pokoke sementing ngaji tapi intine wong dikai hak di husnudzon ya apa wong dikai hak malahnya Nabi buat tentang 5 fa'alta wa 5 tarokta. Kalau itu tengah anak-anak pulau gue nanti pokoknya selagi cek mungkin secara syar'i sama rasa takut tentunya bisa ambil misalnya lagi senengnya kamar dia aja rasa takut kenapa ya lagi seneng ya urusan apa uangmu nak mukallaf nak rasional mesti dua alasan kalau gue ngaji Bukhari rasa takut kok bisa ngaji Bukhari ya rasa takut banding masuk bawa kepengen nambah ilmu bawa kepengen nambah ibadah enggak lah semoga sementing ngaji oh coba takut nanti mata ya orang ini mata jadi uang lu rasa ngono sing sopan termasuk tidak menggugat orang lain mulai Nabi gua jentok tenan serana wong tok kaya Nabi Anas sih jangan dalam di kongkon raka hasil orang ditakoi mulai dari Anas aku ditemani Nabi 10 tahun lam yakul lise'in fa'altu 5 fa'alta wala lise'in taraktu 5 tarakta kaya apa mulai kira usah kepengen tak takoi terus ngene iki wis pokoke urip ngono pokoke ngaji. Lha ya misale kene apa kene rabi yo takono. Lah kene ora rabi wis takono. Mesti duwe alasan. Paling gak alasan ora sing gelem tetep duwe alasan. Kenapa orang rabi? Kan tetep ono alasan. Wah, mau wedok fitnah, Gus. Saya termasuk jeneng orang menjauhi fitnah. Ya monggo, nah alasane sok-sokan ngoten ya monggo. Apa alasan sing realistis perkira payu nggih? Monggo.
Apa sing religi dereng wonten teng istikharah dereng enten jawaban. Monggo lah pokoke hasil monggo lah guys pokoke. Sekondang tenan Kanjeng Nabi. Top yo. Allah didik Kanjeng Nabi top. Wong waqfi janahaka normale kan liman alamaka atau liman ahsana ilaika. Iki ora liman ittaba'aka kaya. Lha iku sirine kenapa kalau sopan mbek jenengan. Lho kalau mboten sopan, saya itu kalau mau ngaji teng mriki napa teng mesti sinau riyen. Saya itu ingin menghormati umat Nabi itu jangan mendapat ilmu sengabal-abal. Mergani santri. Mau ngaji dobleng ngene tak bodoni kan ora roh. Boleh juga ilmu sing bener lah, maksudnya sing bener ana takbire, ana sanate. Ngono kan gak ngergani wong, to bodoni wong kan gak ngergani wong to. Misalnya tak bodoni kan ora roh. Misalnya dawuh iki dawuh Sufyan Asori kan ya ora roh, Sufyan Asori wong dhewe ora roh. Kayak misalnya kita bodoh nih, iki dawuh Abu Yazid kan Masya Allah, tadaruk kamu wis ora roh. Wis rasa diterusno kok ngono ya. Waqala fi kitabil faqri wazudi wa sayru fi sayri du'afa daruratul anbiya wal auliya wal ulama. Jadi gaya awam bos iku apa daruratul anbiya wal auliya. Jadi dakwah bergaya kebanyakan orang itu daruratul anbiya. Jadi mulane nek dakwah iku ora usah nganggo kelas khusus kaya umume wong ngaji ya ana sing paham ana sing ora. Wis biasa wae sunai pangeran. Terus tentang masalah ngamal apik fa iya ka wa antal mahabbitu an mujarradal afat fatasura rabbatuka anil ibadah. Kena taat wis yakin wae iku kebaikan. Kowe ora usah nganggep taatem banyak problem. Aku ngaji ra mesti ikhlas. Aku ngaji ra mesti niatku apik ra usah ngono. Wae jenenge ngaji ku yo apik. Aku salat ra mesti ikhlas iso salatku riya. Jenenge sujud yo mesti apik aneh-aneh wae wis wae. Kowe nak taat iki aja delok mujarradal apa. Engko akhire kowe kendor. Clear ya? Mau salat yo salat wae sujud be pangeran apik. Wis ora usah mikir, mau salat ku dereng ikhlas wis ora usah omong iku. Aneh-aneh temen wae sujud ku apik apa? Muji pangeran at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu iku apik, aneh-aneh. Nah, mulai dari Imam Ghazali hindari melihat taat itu sisi afatnya, apa sisi afatnya. Lihatlah bahwa taat itu kebaikan. Subhanallah bil mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha zinatul arsh. Subhanallah bil mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha zinatul arsh. Subhanallah bil mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha zinatul arsh. Walhamdulillahi bil mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha zinatul arsh. والحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله رب العالمين.